Kum 2021 a naupangte ni zang thei ding a hamphatna hon pia i biak Pathian kipahthu gen kawm in a, na vek un a naupang ni chibai ka hon buk ahi. Toupa'n hon vualzawl hen. Tuni'n a naupang ni toh kiton in a, i naupang ni a naupangte manphatna kichi i Laisiangthou pansanna saulou kikum khawm lehang chih ka hon kisak dan ahi a. Huai dingin a Laisiangthou mun bangzah hiam i sim ding a. A masa in a Sam number 127-na. Sam number 127-na ah tang 3 ah hichi'n a kigelh a: Ngaiin, tate tuh Toupa apan i goutan ahi ua, gilagah kipahman a hon piak ahi. Tate Toupa kipat a goutan ahi a, gilagah tate hi Pathian in kipahman hon piak ahi, chih hi i Laisiangthou a Sam gelhtu'n ana gen a. Huai banah Tanchin Marka gelh bung 10 tang 13 a kipat in a, i 16 tan Toupa thu i ngaikhe nawn ding. Mite'n a khoih dingin naupang neute a hon pi ua, himahleh nungzuite'n huai mite ana tai uhi. Himahleh Jesu'n huai a muhin a lunghi kei mahmah a, nungzuite kiangah, Naupang neute ka kiangah hon paisak unla, kham kei un. Pathian gam hichibang mite a ahi ngala, a chi hi. Chihtaktakin kon hilh ahi, kuapeuh Pathian gam naupang neute'n a kipahpih banga kipahpih lou, a sungah a lut kei hial ding, a chi hi. Huan amau pomin a tung uah a khut koihin a vualzawl ta hi. Toupa'n a thutak i simkhiakte i ta din vualzawlsak ta hen. Tuni'n ahi, naupangte manphatna gen ding a kisai hi a. Hun paisate ah naupang ni khong i zat dan hi a hong chi tuamtuam om ding a. Khatvei chiangin a thu leh la kitaitehna bang, ahihkeileh chi tuamtuam in a ana kizang sek a, himahleh tutungin ahi, i theih chiatsa bangin a COVID-19 hipi ziakin ahi, nidang a i zat dan in a naupangte toh biakna kikhop a kikhawm khawm in a i zang thei kei a, himahleh i tuailaite tungtawn hichibang hamphatna piak a ka om manin a kipahhuai ka sa petmah mai a, Toupa min leng ka phat ahi. I naupangte manphatna, Children's Day leh naupangte manphatna sut ding a kisai hi a. Huai mah in a, a masapen dingin a, i point masa dingin a, naupangte ni bangchidan hong piangkhia hiam chih hi enkhawm masa zual lehang uthuai i sa ahi. Naupangte ni kichi a kua hiam khat in hi ana patkhiak a, huchia hong piangkhe mawk leng hi khollou in a, mi khat in ana vei mahmah in a, naupangte welfare ding, naupangte donlouh keplouh a om ding uh hi ngai ngam mahmah lou in a, hiai naupangte kep tuak ahi, special care piak ngai ahi chi in a, huai hi ngaihtuahna saupi ana pai in a, laibu gelhte'n hichibang ana gen ua, naupangte ni hong pian dan, Reverend Doctor Charles Leonard in 1857 kum in a Chelsea, US gam ah hi ana pan a. Huai banah 1883 kum in ahi, USA gam pumpi ah hi, hiai naupang ni hi zat ding a hoih hi mah e. Hiai naupangte special care piak ngai mah uh ahi. Naupangte maban din kawkmuh tuak mah hi. Naupangte hoihtak hong khankhiak ua leh, tunung chiah i gam vaihawmtu ding, i saptuam makai ding, khotang vaihawmtu ding bawlna poimoh mahmah hi man a chi in a, 1883 kum in ahi, America gam pumpi ah hi, hiai naupangte ni hi ana zang in a, naupangte manphat dan, naupangte kep ding ahihdan, leh hiai naupangte toh kisai sinsakna a poimoh dan, awareness campaign te nei in a, hiai hun ah hi hichibang thu manphate gen in a ana zang uh ahi. Hiai hi hong kipat masak dan hi ding a tuat ahi. Huchiin hong paitou zel in a, 1920 kum in a Turkey te'n leng ana thei in a, hiai naupangte a ni tuam bik nei a, special day amaute di bawlsak a, huai ni a naupangte phattuam ding dan leh naupangte khantouh ding dan, naupangte manphatna amau mahmah kitheihsiamsak poimoh hi chi in a, 1920 kum in a Turkey in ana zang nawn a, huchia 1925 kum in a Switzerland in hi ana zang nawn uh ahi. Huchiin a, gam khat, gam nih khong chia a zat zat pen uh hi hoih pen lou ding ahi chi in a, khovel pumpi huap in ahi Children's Day chi'n a, November ni 20, 1954 kum in a ana kizang a, huai hi khovel pumpi huap a kizat pat ni a kirecord hi ding dan in a i gingta ahi. A ma in bel gam tuamtuamte'n amau hoihsak dan in a, amau gam sung a naupangte ni ana zang sek uh ahi. Huchi'n a, khovel pumpi huap a naupangte welfare ding en a, naupangte a ding a special a kikhopkhawmna hi 1925 kum in a Geneva ah ana om a, huai a kipat in ahi, hiai naupangte ni Children's Day hi kum teng a zat ding, a ni bik nei a zat ding ahi chi'n a thupukna Geneva khawmpi ah hi ana nei ahi. Huaite a kipat in ahi, naupangte ni hong paitou, hong paitou in a, zat dan a kibang khol kei a, September kha zang pawl a om ua, November kha zang pawl bang ana om sek uh ahi. Himahleh, tuni a i gen ut chu, naupangte ni kichi khovel in ana buaipih a, khovel in ana poimoh ngai mahmah mai a, naupangte tunung chiang khang hong paitou zel ding a makai dingte hi, neucha kei leh sinsak a, neucha kei leh thuhilh a, neucha kei leh makaih hi ana poimoh ahihdan hi, khovel in ana theisuah ahi. Huchi'n ahi, India in ahihleh, November ni 14, kum teng in a November ni 14 hi Children's Day, naupangte ana zang a, huai ahihleh, Prime Minister masa Pandit Jawaharlal Nehru pian ni ana hi a. Tua i gen dangdangte ahihleh, khovel pumpi ana ba, ana zatte ahihleh, Christian toh kituak, biakna toh kisai kha hetlou in a, secular deuh in a ana en ua, huchi'n naupangte ni khat i bawl hoih ding hi ve aw chi a ana pat uh ahi. Himahleh, tuni chiang in a, hiai naupangte ni kichi hi, khovel in ana zat dan tuamtuam in ana om ta leleng, khovel pumpi a Christian kipawlkhawmte'n hi, naupangte ni hi zat tuak mah ahi. Christiante leng Christian toh kisai, Christianity toh kisai a, sakhua toh kisai a, Laisiangthou pansan naupangte sinsakna hoihtak piak ngai ahi. Hoihtak a naupangte makaih ngai ahi chi'n a, kum teng in a June kha a nipi kal nihna hi, naupangte nipi ni chi'n a, khovel pumpi a Christiante ni ana zang ua. Huai hi, tuni a eite leng i na zat uh hong hi dan ahi. Huaiziakin, zat dan chi tuamtuam om mahleh, a pilpi in a, khovel pumpi a Christian kilawikhawmte'n hi, kum teng a, June kha nipi kal nihna hi, naupangte ni a, a special a ana zat uh ahi a, huai ni hi, tuni a ei saptuamte'n leng, huai hi naupangte ni a zang thei hi. A tangpi a naupangte ni hong kipat dan hiai dan ana hi dan ahi. Huaiziakin, naupangte thuhilh ngai uh, naupangte makaih ngai uh, naupangte sinsak ngai uh, naupangte lamlah ngai uh chi'n a, heutu masate, muhlawkna saupen a neite'n ana pat uh tuni a, amaute nungzui tou thei i hihman in a tuni a khangthakte hi hampha hi. Huaiziakin, naupang kemkha i omna hi hamphathuai mahmah, Pathian in eite kemkha i hi chih hi kiphawk lehang uthuai sa ahi. Nihna ah, Bible in naupangte bang a chi a, chih i en nawn ding a, Sam number 127 a i simna ah, Bible in hi naupangte gou ahi uh, ana chi ahi. Naupangte gou ahi a, tate Pathian lak a gou tan ahi a, Gilead ah kipahman a hon piak ahi, ana chi ahi. Gou manpha tate ahi chih hi kuapeuhmah in i mangngilh kei a. Himahleh huai i gou ah bang i chi a, i goute bang i chi etkol a, i goute bang i chi kep a, i gou omna ah i lungsim a om hiam, i tate lungsim pe zoulou deuh hi diam, nu leh pate'n khatvei hon chisak mahmah mai ahi. Laisiangthou in gou ana chih hi ana tam het kei a. Huaite lak a gou chi a ana gen thang, ana genpi mahmah chu tate ana hi dan ahi. Tuin a nu leh pate leng ngaihtuah thak lehang uthuai sa a, tate Pathian gou tan a hon piak ahi a, Gilead ah kipahman a hon piakte, a hon kepsakte hihman un a, huai tate Toupa'n hon piakte bang i chi kep a, huai gou tan Toupa'n hon piakte hi bang i loh a, chih hi i kingaihtuah mahmah ding a deihhuai i sa ahi. Huaiziakin Bible in tate hi gou tan ana chi ahi. Huaiziakin na gou tan tun a koi a om a, na gou tan koi a om dia, na gou tan tunung chiang a tangtawn mun ding, na gou tan in koi a a zang dia, chih hi tu nu leh pate i kivel ding a deihhuai i sa ahi. Huaiziakin, leitung a gou chi tuamtuam om ding a, neih lam chi tuamtuam gou i kaihkhawmna tuam ding a, khenkhatte sum leh pai a gou ana kaikhawm i om ding a, khenkhatte inn leh lou hoih taktak ana nei a, gou a ana nei i om ding a. Himahleh sum leh pai, dangka, sana leh inn hoih pipi leh gari hoih pipi, Pathian in gou tan a dan a a hon piakte, Pathian in vualzawlna hon piakte hi, vangam a i ken ding, vangam a i lutpih ding khat leng om kei a. Himahleh, tuni a unaute na ngaihtuah thak di uh. Nu leh pate, hiai hi i mangngilh louh ding a deihhuai i sa hi. Khovel a gou na neihte lak a vangam a lutpih theih ding om sun chu na tate ahi. I tate ahi chih hi i phawk ding a deihhuai i sa ahi. Gou chia i na ngaih thupi mahmahte, leitung hausaknate, pilna siamnate, gou ahi kei i chi kei, ahi tham mah ahi. Himahleh huaite'n tangtawn gam hon tun kei ding a, huaite mah leng tangtawn gam ah khat leng, khat lel leng i lutpih kei ding ahi. Vuaktang in i piang a, vuaktang a pai kik ding hi. Himahleh tuni a Toupa'n gou tan hon piak, tanu tapa hon piakte, tangtawn hinna lampi hoihtak na kawkmuh a, Toupa deihdan bang a na sinsak a, Khrist khebul a na pi lut a, tangtawn hinna lampi hoihtak na kawkmuh a, Jesu Khrist Lal leh Hondampa ding a na sansak thei a, huai lampi na kawkmuh ahihleh, tunung chiang a vangam a na tunpih theih ding, huai gou tan Toupa'n hon kepsakte hi lel dan ahi. Huaiziakin, tuni a i Toupa Jesu Khrist hong pai bang hita henla, rapture bang hong hita zenzen leh, innkuan kim in a vangam na lut ding uam? Na gou tante kim na diam? I vel thak tuak mahmah ka sa hi. Toupa'n muanhuai a hon sih a, hiai tate kem ding a muanhuai a hon sih a, gou tan hon piakte khat mah leng khahsuah lou ding in a, Toupa lak a thuchiam bawl thak in a, Toupa lak a kitulut thak leng uthuai sa mahmah mai ahi. A min pu leh la ta ana nei a, hileleng ana lampi ana hilh hetlou a, tangtawn lampi ana kawkmuh mahmah lou. Khovel siamna pilnate kia ana lunggulh a, huaite kia ana kawkmuh i khak leh chu, Toupa'n hon muan bang, Toupa hon seh bang, nu leh pa hilou khak ding hi lauhuai mahmah mai hi. Huaiziakin tate kichi hi, tuni a naupangte, tate, a biktak naupang nek kichi chiang in a, kum 18 nuai lamte hong hi bik ding ahihman in a, Sunday school a kai laite hong hi ding ahihman in a, huaite na khut a om sung teng hi Toupa'n ama deihna bang kem ding a hon deih hi. Gou Toupa'n hon kepsak bang na chi kei a, ama kiang na tunpih na ding hiam? I vel tuak sa hi. A thumna ding in a, hiai naupangte Pathian gam kipahpihte ahi uh ahi. I Laisiangthou Marka leng om ding a, huaichiang Matthai bung 19 tang 13 apat 15 tan leng om ding a, Luka bung 18 tang 15 apat 17 tan leng om ding a. Jesu, i Toupa Jesu Khrist khovel a om lai in a, thil lamdang chi tuamtuam ana hih a, tui uain te suaksak a, mipi 5000te bang a vak a, 4000te bang a vak a, damloute bang a sudam a, misite bang a kaithou a. Huchi lai in ahi, naupang neute a nu leh a pate un, Jesu'n a tung ua a khut a koih a, a vualzawl ding in a Jesu kiang a a hon pi uh ahi. Huai lai a nungzuite'n bang ana chi ua leh, "E, heutupa subuai kei un. Heutupa nou subuai thei hilou ahi. Buai lou mahmah, na hau lou mahmah in, noute'n hong subuai sese dah mai un," ana chi ua. Nu leh pate leng kisuang lau mahmah ding ka ngaihtuah a. A leh i kik mai kei dia chi ding ka ngaihtuah hi. Himahleh, Jesu'n huai a muh in bang a chi a leh, a lung hi kei mahmah a chi a. Nungzuite kiang a, "Huai naupang neute ka kiang a hon pi un, ka kiang a hong pai ding kham kei un. Pathian gam amaute a ding ahi. Kuapeuh hiai naupang neute bang kingainiam lou chu Pathian gam a lut kei ding ahi. Kuapeuh hiai naupang neute'n, Pathian gam hiai naupang neute'n a kipahpih bang kipahpih lou a sung a lut kei ding." Huchiin amau a hon pi ua, a pom a, a tung ua a khut a koih a, a vualzawl ta hi, chi hi i Laisiangthou i mu ahi. Huaiziakin a, Pathian gam kipahpihte hi naupang neute ahi uh ahi. Lungsim siangthou tak a om lai in a, amaute siamtu, amaute ittu, amaute tantu, amaute tangtawn hinna tuntu i Toupa Jesu Khrist tanchinte hi sutpih in a genpih lehang, Lungsim siangthou tak a neih lai ua hi, huai thu sutpih, huai thu hi i mawhphoih a, ahihleh hi, hon khanpih ding un chin, Pathian vanzat manpha hong suak ding ua, tulai khotang in i buaipihpih guta lata i chi hiam huaite tengteng hi, hong bei ding ahi. Huaiziakin, naupang neuchik ahih apat i sinsak khelh ziakin a, tulai a guta hiam, ahihkeileh kisual hiam, a hon hun a kisual i chih bangbang hiam chihte, a khonung a, YPA te khong in i buaipih, saptuam in i buaipih, police te'n i buaipih, kho gamsung vaihawmte i buaipihte tengteng hi, a bul in a pat khelh ziak hi ding i ngaihtuah hi. Huaiziakin a, Pathian gam kipahpihte ahih lai un a, a kipahpih di bang a, a kipahpih theih ding un a, nu leh pate'n lampi i kawkmuh hi ana poimoh mahmah mai ahi. Huaiziakin, lungsim siangthou, Jesu'n a it diakte hi hiai naupang neute hi uh ahi. Tuni'n a, Jesu lungput na nei a leh, naupangte na it thei ding a, naupangte it thei mahmah lou hi veng aw na chih leh, Jesu lungput pu khalou deuh hi maithei hi. Huaiziakin, kivel thak leng uthuai sa mahmah mai ahi. Jesu'n lungsim siangthoute a it a, huchiban hiai naupang neute a it a, ka kiang hon paisak un, kham mahmah kei un a chi ngungun mai ahi. Tuni'n a, Jesu'n a itte tuni'n a nang na it hia? It i kichih lai leh, Jesu it bang a it kha zoulou i hih kha ding lauhuai mahmah mai ahi. Huai ban ah, Jesu pahtawina pete hi uh ahi. Jesu naupang neute lak a om chiang nuam a sa a. Huchiin a aman amaute leng a vualzawl ahi. Goutan, Toupa'n hon kepsak na tate, Jesu'n a vualzawl dingin a, a khe bul ah na pi kha ta hia, i pi kha ta hiam, kivel thak mahmah leng uthuai sa hi. Thu i hilh chiangin a bang a i pansan a, bang a i pan sek a, Laisiangthou kibulphuh in tate i makaih hiam? Ahihkeileh khovel pilna siamnate kia khawng in a, i genpih maimah hiam? Tuni'n a, nu leh pa kivel thak mahmah leng uthuai sa a. Naupangte leng i theih ding chu, kei Jesu'n hon it ahi. Kei Jesu'n hon pakta hi. Kei Jesu'n hon vualzawl ut ahi, chih hi i phawk chiat ding a deihhuai sa mahmah mai a. Jesu'n a vualzawl utte hi, nu leh pate sang hi pah lou in a, naupangte mahmah Jesu'n vualzawl ut a. Jesu'n it ahi. Kei Jesu it ka hi, chih hi naupangte leng i kitheih hi poimoh mahmah mai ahi. A point lina dingin a, naupangte nu leh pate lamet ahi. Nauhoih la hiai ana om a, bawi awng khang mengmeng aw, pa ma lui dawng hong bang aw, pa ma lui dawng nong bat chiang nu tha khek aw, pa tha khek aw, chi'n a, nauhoih la pi leh pute, nu leh pate a hon sinsak sek uh ahi. Huai chu, naungek i neih chiang a hong khang mengmeng di, khanpha hong khang dingin, pa ma lui dawng kichi khan hoihtak mai a khang. Tuipai kih kei hi ziak a khan leng hoih mahmah mai, bangmah in a khan ding dal lou. Huchibang a khang hoih dingin a naupangte hi nu leh pate'n a deih a, nu tha khek ding, pa tha khek dingte hi manin a, nu leh pa lamet hi naupangte hi. Huaiziakin khan hoih khanpha i khan theihna dingin a, nu leh pa'n eite adingin a tha leh zung tampi na seng uh ahi. Huai ban innsung sulim leh kipaksaktute naupangte hi. Innsung a naupang omlouhna innsung hi a nuam liai kei a. Piching in om gemgum chiang bang leng, a pau masa di bang leh ki om khollou, ki en luakluak chih bang a om kha thei manin a, innsung sulimtu, innsung sunuamtu hi naupangte ahi. Huaiziakin, naupangte na hihna uh nak poimoh lou mahmah, ka nu leh ka pa dia kipahna ka hi, innsung a ding a nopna ka hi, innsung sulimtu ka hi, innsung sukipaktu ka hi, chia na hihna uh diktak non thei ua, pan na hon lak thak uh hi, naupangte leng deihsak in a ka hon ngen ahi. Huai ban ah hiai naupangte mah hoihtak a i bul i pahtat, i patpih a ahihleh hi, tunung chiang saptuam makai ding, khotang makai ding, gamsung vaihawmtu dingte hi, tua naupangte khut a hong kinga ding ahih manin a, a neu lai in a, naupang hi hoihtak a i chil ding ahi. Naupang hi neu chiang leh a paina ding lampi hilh a, a hong let chiang leh huai apat a pial louhna ding ahi, lampi dik leh lampi tang hi i kawkmuh hi ana poimoh mahmah hi, chih hi i gen ut nawn ahi. A tawpna dingin a, leh point ngana dingin a hi, hiai thu hi ka lungsim a om mahmah mai a, hiai thu hi gen lai leng chih hi. Huai thu, Tanchin Matthai gelh bung 2, tang 16 apat 18 tan i sim a leh, i Toupa Jesu Khrist hong piang a, mipilte'n, Judate kumpipa di hong piang ahi, sualam a aksi ka mu ua, amah be di hong pai ka hi uh chi'n a, Judate kumpipa di hong piang ahihleh chu Jerusalem a hong piang ding ahi, Kumpipa Herod in thei ding ahih chiang kumpipa Herod kiang hong tung ua, huchiin a kumpipa Herod in, kei thakhek ding, kei lou Judate kumpipa ding kua om ahia chiin a, heh thangpai mahmah in a om a. Huchiin a mipilte simdot in a, na va pai ding ua, naungek na va mu ding ua, chibai na va buk zoh chiang, kei kiang hong pai un, kei leng chibai ka va buk uh sam ahi, a chi ahi. Jesu pian in a. Himahleh, huai mipilte a mang lam ua vauhilh a om ziak un a, naungek a muh zoh in kipak mahmah kawm in lamdang ah a pai kik ta uh, a kichi ahi. Huchi lai kumpipa Herod in, e hai, mipilte hon khem ahi maw chiin a, Jerusalem, Bethlehem leh a kim a, a kim khua tengteng a naupang, pasal naupang kum 2 nuailam tengteng hi Jesu a thah khak teiteina ding un a, a thatsak ahi. Hiai gen uh chu hiai ahi. Naupangte Jesu'n hon it mahmah hi bangin a, naupangte hi Jesu Khrist vang a martyr a ana om masapen, martyr a si masapen pen hi naungekte, naupangte hi chih utdan ahi. Huaiziakin a, tuni'n ahi, naupangte martyr a na si masapen pen, Jesu Khrist pian tung a, Jesu Khrist thah om theihna ding a kumpipa Herod in a sepaihte zang a a thahsak naupangte hi, tuni'n ahi, martyr a si masapente hi chih hi phawk dingin a deihhuai sa hi. I Laisiangthou a bel, martyr si masapen kua i chih chiang a Stephen i chi a, a dik leng a dik ahi. Himahleh Jesu pian tung naupang bangzah in si lou ding ahi ua. Huaite leng, Khrist ziak a si ahihman martyr i chi lou thei kei hi. Huaiziakin a, naupangte toh Jesu Khrist in a Jesu a pian tung a kipat a leng kinaih luatna na neisa hi. Huaiziak hon it i chih leh hon it ding mah ahi, chih hi hon ngaihtuahsak ahi. Huaiziakin naupang nang, beginner na hi maithei, ahihkeileh senior na hi maithei, inter na hi maithei, primary na hi maithei, nang Jesu'n hon it ahi chih hi na kiphawk dingin a deihhuai sa hi. Huaiziakin naupan lai hi Pathian naih hun ahi. Huaiziak Pathian mi zat tampite hi a naupan lai ua, Sunday school a om lai ua, Jesu Khrist hondampa in a sang in a piangthakte ahi uh, a chi uh ahi. A ziak tuh, pichin nung a piangthakte'n kha khelhna tampi va sukha ta un chin, huai a meima pawn pen hi dam zok lou ahi. A meima dam leh leng a pawn hi mang zok lou ahihman huai hi tanchu nasatak a dal kha thei ahihmanin a, sia leh pha chim tak toh, lungsim dang toh i kihelh ma a, lungsim siangthou tak i neih lai a, naupan lai a pianthak a, naupan lai Jesu Khrist hondampa in a san kan a hi manpha zaw omlou ahi, chi'n a misiamte'n ana gen uh ahi. Huaiziakin hiai naupan hun hi Pathian naih hun ahi. Naupang ni hi toh kiton in a Pathian lam naih nawn dingin a naupangte i kichial uh ahi. Huai banah Pathian nasepna, mission nasepna hi naupang chik a kipat a, kipante mah hi ana lohching uh ahi. I gam a tanchinhoih hong lut, hon polut tu hi Watkin Roberts ahi i chi a. Aizawl a kipat in a Senvon a hong lut ua, May ni 7 Missionary Day ahi chi'n i na lawm uh ahi. Watkin Roberts in hi bangziak a tanchinhoih Manipur simtum gam a Senvon a hon polut thei hiam i chih leh, hiai dan a story ana om ahi. Wales gam halthangna ziak a piangthak tangval Watkin Roberts hi foreign missionary dingin a hong kipe khia a. Huchiin a, missionary masate Aizawl a te hon zui in a Aizawl hong tung a. Aizawl a bangtan hiam missionary te nupa panpih a om lai in ahi. A om zoh in ahi. Huai a England a om lai a lawm hoih mahmah, Sunday school na kaikhawmpih khong hi maithei ahi. Miss Emmeline kichi nungak nou khat in hi, ka lawmpa, Sunday school ka kaikhawmpih pa hi maithei. Huai pa huai a foreign a, India gam a missionary kuan ahih leh, sum leh pai tasam kha ding ahi chi'n a, pound 5 Presbyterian pastor te tungtawn in a hon khak a, huai pound 5 hi Watkin Roberts kiang a hon tun uh ahi. Huchiin Watkin Roberts in a thumna nei kawm, hiai pound 5 hi bangchizat leng a manpha di aw chi'n a thum kawm in a Pathian a dong a. Pound 5 i chih i theihsiam leh ei lam hileh cheng 5 dan a leh zat thei hi a. Himahleh hiai pound 5 kichi hi India sum a hon hisap chiang a kha pound 1 leh 100 vel khong kikim hi maithei, a hisap theih maithei ahi. Himahleh Watkin Roberts in hiai pound 5 hi a manpha thei pen zat di dan hon ngaihtuah uh chi'n ahi. Mizo pau a kigelh Tanchinhoih Johan chauh, Tanchinhoih Johan chauh a bek a Mizo pau ana leh uh, missionary masate'n ana leh khiak uh hi. bu 100 val a hon lei a, huai hi mun tuamtuam hon hawm tal in a, huai bu khat hi Senvon hausapa Pu Kamkholun kiang hong tung hi dan ahi. Huchiin a, huai a laibu pen hi theisiam lou chiang un a, pute aw, nou mahmah in na laibu hong hilhchian un chiin a sapna bawl ua. Huai a muh takin a Watkin Roberts in Macedonia sapna bang ngai in a, Thangkaite, Lungpaute toh hong pai in a, Senvon ah tanchinhoih a hong gen uhi. Bangziak hiai hon gen kha hiam, ka hiam i chih leh, tanchinhoih Manipur a hong lutna ding a poimoh mahmah huai a, Europe gam a i chi diam a, Wales gam halhthakna ana tang nungaknou Emmeline in hi pound 5 Watkin Roberts a hon khak a leh, huai Watkin Roberts in huai pound 5 pen amah utdan a zang lou in a, huai sum tungtawn a Tanchinhoih Johan laibu hon lei in chin huai hon hawm dal a leh, tuni a tanchinhoih in ana za pha hang a, Jesu Khrist i Lal leh Hondampa sang hang a, Pathian tate suak thei hang a, i khotang hinkhua khong leh i gam sung hi hiai tan a khantouhna hong piang ahi. Huaiziakin a, naupang chikchik i chi kei ding a, Sunday school a i kai lai peuh a mission lungput i nei ding a, khamangthang veina i nei ding a, kei Jesu hon it bangbang a, naupang dangte leh it ahi, huai naupangte'n Jesu Khrist a muh theihna ding un a, bangchiban pan ka la dia, chia pan i na lak a, mission thilpiakte hiam, missionary te a thumnate hiam, i hih theih bangbang i na pan hi, Toupa kipahna ahi, chih hi i phawk ding a deihhuai sa ahi. Huaiziakin, Toupa gam na ka sem thei kei, loh la neilou ing a, sum la mulou ing a, i chi maithei, himahleh naupang i hihna tungtawn in ahi, i hih theihna tantan om ahi, thumna missionary te ading i thum thei a, i nu leh pa ading i thum thei a, i lawm leh vualte ading i thum thei a, i saptuam ading i thum thei ahi. Huai ban ah missionary te laikhak i khak thei a, noute ziak a tanchinhoih puanzak a om zel ahi, Khrist lalgam kek leh ta om zel ahi, chihte bang in ahi, missionary te i hasuan thei hi. Huaiziakin a, tuni in ahi, sau i gen kha thei dek zazen a. Huaiziakin, naupangte i hih toh kiton in a, naupangte Toupa apat a gou tan ahi. Manpha petmah hi uh, khat lel ding a manthat ding i Pathian in deihlou ahi. Huaiziakin, naupangte ni khovel a ngaih poimoh bang in saptuam leh i ngai poimoh a, a min pu lel a zang hilou in a, naupangte'n a phattuam theih taktak, a phattuampih taktak theihna ding un a, naupangte ni toh kiton in a, naupang heutute bang, nu leh pate bang, a kei saptuam makaite, upate bang, naupang khat kiang bek ahi, Jesu'n hon it ahi. Jesu it naupang na hi. Tunung chiang a Pathian mi zat ding naupang na hi chi'n a, kam khat kam nih bek genpih thei lehang, uthuai sa mahmah mai ahi. Jesu'n naupangte it, nang na it hia? Pathian gou manpha hon piak tate hi a, huai tate hi vangam i lutpih theih omsun ahi. Tuni in a nang na it hia? Chih hi kivel thak lehang uthuai sa hi. Bible in gou a chih thil dang hilou in a, tate mah hi. Nu leh pate lamet tate mah hi a, huai ban ah martyr a si masa penpen leng naupangte mah hi uh ahi. Huaiziakin naupang ni hi manpha tak a zang a, naupangte Jesu'n hon it taktak ahi chih kitheichian thak ding in a, Toupa'n a thu i gente i tan a din vual hon zousak ta hen. Ka kipak hi.